Uvuga ngo witwa nde? Oya, urazi ikintu Gukora iki? kinwengeje, urazi ikintu kinwengeje, avuze ngo ndabadandaje urusaku. Nk'ubu niko niyumvira rero, abadandaje nyene baragira abitomateri, bagira za tomati, nandi nyene twoja mw'ibarabara ati rwa rusaku, rwa rusaku, rwa rusaku, Za nkuru mwambitsa. Za nkuru mwambitsa, za nkuru mwambitsa, za rusaku z'abagore, iz'abagabo, izo mu kabare, zose turabaha uno munsi. Izo kuvangana. Izo kuvangana. Izo muri Serbi. Serbi abandi batarashika. Barashitse. Abo Turaza kubavuga. Abo turakwake nawe RC muri ino Nyakiriye studio. Unyasanze wanje. Kagenda Oya, ikibazo ni kimwe. Hariya nagumanye ikibazo nimvira ngo muri studio za Magic TV, none channel yawe yarabunzwe. Ava avuga. Itangura imisi wavuze ngo iyi ngeje kwambara ikanzu wambaye iri. Oya, naciye nambara Oya, iyi uravye neza mera nkubwira gutya. Zuma ngaha. Bakunda no kunyinjira. Obetse iyi yatanguye ari kanzu. Ari muri abantu bambaye izo hejuru gusa. Yatanguye ari kanzu. None ubu yarakuze. Niko diaspora. RC. Yego, kandi RC, ubwire ko ndi diaspora. RC, RC. Kandi era, uri diaspora. Diaspora yahombeye ngaha. Ubuze retour yo muri Chine, ubuze umugabo. Ubu rero umuciye uvugira abakobwa, sinzi ko uzoca ubarongora. Ari akantu. Wari uzi ko ureha gutyo, uremera guhaguruka. Oya, ahubwo ikibazo kimwe. Ikibazo kimwe. Ibi ni bya bindi mu isengero. Twinjiye. Bimwe byo kwinjira. Twinjiye bashika bamunyaka. Ti abana barasa aho bicara. Ah, icara, icara. Ndabamukije mwese muko muradukurikirana, ni LC Greta muri kumwe kuri Magic Channel TV. Abakunzi bacu bari mu Burundi, bari hanze, bari inyuma y'igihugu, bari muri Serbie, muri Canada, muri na Serbie, kuko ngo hasigaye hari abarundi benshi. Umva, abantu bose mudukurikirana muri hiyo no mu Cankuzo ni Bururi, dukurikirana no mu Mugamba no mwijenda, hari abantu bafise YouTube kandi ntimwigera mubibuka, mukikawusha vraiment. Abantu ngo bari ruguru muravyi wacu, big up mwe mwese bo mufise ama Android o vyarakemutse. Uno musi rero mfise abatumire babiri, ni rya mbere ndabakiriye kuri Magic TV, ariko twari twarigeze gukorana ahandi. Ni abanyagwenya, sinzi mu Kirundi ukuntu bacita, n'abakomedia. Mu Burundi bavuga ngo baradandaza urusaku, kuko batubwira ibyo tutabatumye ko batubwira. N'abadandaji b'urusaku ni Hurbigi siroza. Wari uzi icyo ukora we. Bavuze ngo sinze kuvuga ngo witwa nde. Oya, urazi ikintu Gukora iki? kinwengeje, urazi ikintu kinwengeje, avuze ngo ndabadandaje urusaku. Nk'ubu niko niyumvira rero, abadandaje nyene baragira abitomateri, bagira za tomati, nandi nyene twoja mw'ibarabara ati rwa rusaku, rwa rusaku, rwa rusaku, Za nkuru mwambitsa. Za nkuru mwambitsa, za nkuru mwambitsa, za rusaku z'abagore, iz'abagabo, izo mu kabare, zose turabaha uno munsi. Izo kuvangana. Izo kuvangana. Izo muri Serbi. Serbi abandi batarashika. Barashitse. Abo Turaza kubavuga. Turaza kubavuga. Muri uno mwanya abariko barajabuka. Abaserbi, okay, nice. Ni rero Big turi kumwe, yita Big ngo cavuye muri Big Fizzo, sinzi ko Big Fizzo yabibonye ko yama. Namaze kubivuga ko. Na Haure Kirahuri ndo comedia. Yego. Turabakiriye muri studio za Magic TV. Yes, turakwake nawe RC muri ino Nyakiriye studio. Unyasanze wanje. Kagenda. Oya, ikibazo ni kimwe. Hariya nagumanye ikibazo nimvira ngo muri studio za Magic TV, none channel yawe yarabunzwe. Ava avuga ngoma PlayStation 57. Yavuze none wowe. Channel irabungwa iyo ushiramo ikirorina. None wavuze ngo turonere sujet atuka ni wowe bacano yawe wakoreye imyaka n'imyaka, ugaca ufata iyindi. Iyindi. Ijya ajya amavyuzi wari ufise, ajya amasabone twagize kiriya gihe. Arihe? Arihe? None ndakoze iki? Wewe nk'ubu akazi ni kaduga. Ico cari ica mbere. Ica kabiri, tugitangura imisi wavuze ngo iyi ngeje kwambara ikanzu wambaye iri. Oya, naciye nambara Oya, iyi uravye neza mera nkubwira gutya. Zuma ngaha. Bakunda no kunyinjira. Obetse iyi yatanguye ari kanzu. Ari muri abantu bambaye izo hejuru gusa. Yatanguye ari kanzu. None ubu yarakuze. Umviriza, ikintu ca mbere mwe Subira. nabatumiye. Subira umwajistire. Mwaje kuri televiziyo yacu. Voilà. Ni yacu. Iyi sinavuze ngo ni iyacu, navuze ni iyacu. Donc rero umuntu nashaka arashobora nsabe kuba akazi. Nashaka nsabe Elsa ashimire Selbi kubona hariyo cano basize hano agaca adumbukiyamwo ubu uronka amavyuzi mu mamiliye. Rero inde yavuze Selbi? Erega ikiganiro Kiroshe nacuze. Cano yiwe, ikiganiro ciwe Arongera caraba umuryango n'abatumire. Oya, ikibazo Views 7 mu myaka 7, donc Ngokoma. Ku mwaka ariko ni ikibazo nka dufise, ikibazo dufise kuvuga nkahaye hariho kurondera amahera yo kujabuka ntimubwirane n'abantu mukorana. Ah, ico kibazo kirakomeye gose. Kirakomeye cyane. Umuhungu yagiye muri aya mahanga, ibyo uvuze ngo mugumane intuzi, ngo bintu ushaka mugumane intuzi, uwo mutipe aragenda, agenda adusahuye. Babizi neza yuko ntituna turabisubiramwo, abantu bako bagenda barasahura abantu ebana mu birabe neza, muve muvuga tubafashe mureke gusahurana. Si tubaja Selbi. Ako nako nyene. Hariho ufite amahera ntuzonjana na hano na hamwe. Akuhereje. Izina ryawe riri hariya. Akuhereje ko niko niko kabi. Niko kabi. Kari gakenewe. Oya, ni kari gakenewe. Sasa rero aca tubwira yamaze kuri indege ngo nuko rero mugumane ubumwe, Imana ibana yibaheze ubumwe ubwawe uhereje kudutandukanya uriya amahera yacu twese. Mugumane le 5 février ubumwe. Umva, ijambo ryavuze Yezu Kirisi aduze mu ijuru, wari kurivuga ugiye muri Serbi wica abantu ngo mugumane ubumwe, murarinda abantu b'Imana ubumwe ubwawe uhereje kudutandukanya. Hari ikintu nibutse, uyu yavuze ngo abantu ngo bafite ama Android n'abahe. Umuramvyi wacu muke. Ayo. Bose. Abo ni sawa. Tout le monde. Hari histoire yadushikiye. Ryari twagiye, abantu bo muri Melbet mu mbabarire, twagiye na Kigingi ngo kwegeranya abantu imakamba. Melbet nayo ikorera muri Android. Turegeranya abantu bashika truwasa, turabaha icyo kunywa, Melbet yasira, turabereka n'umupira wowe ngo harageze rero gutigira ngo duze amatelefone yawe ubutoroshi gusa imakamba frame imakamba Android 2 mu bantu truwasa. Muca mutangura kwiyumvira ati turahombye. Oyaye, aha twatangiye kwumva mbasha turaza guhenga. Dore rero. Kare gaciye mu bandanye ikiganiro cawe. Karagaciyemo, barandagase iminota 15. Ibyo biragusha. Ngo karagaciyemo. Igipanze kiganiro abizi ifo n'ingene uko. Oya, ntigipanze déjà, ntituri mu rugo rwiwe. Ibirato twambaye. Ah, 0 kilomètre. 0 kilomètre. Oui. Zero Zuma. kilometre. Zuma. Byavuye ebara Belgique. Alors Jewe- Minushe, nimba warashitse urarungikira mutonyi wawe niyo byavuye navyo. Uraba aho baguriye, umenye iyo basumira, wamenyere kugura nka mwijabe ko rero wakorera. Kandi bariko baravuga iyi studio mu mwanya wa kubabomora ibirato. Ujya mutipe muga yaborewe ikirato ca 50 000 bataranacotse hagarariye ufumugigera menshi wacogeye. Abanese ngaba. Ngo 50 000. Okay. Oya, ko yagize afisa akagorane. Nzerereze hewe, komeze. Rero bakunzi ba Magic Channel TV, mwumvise yuko je nitwa Raoul, yitwa Hul Big, Ibaze no yitwa kubimana. LC. Tukaba rero tugiye kubayagisha, tuvuye muri sama. Wow, Benshi batashe, muradusize ngaha mezome, muzogaruka. Mugumane ubumwe. Mugumane ubumwe. Oya, ikibazo. Iyo mugumane ubumwe. Ikibazo Ndabahaye amahoro yanjye. Ndabasigaranye amahera. Ndabasigaranye. Oya, udusigaranye ingwano yawe, urumva. Umviriza, mwagiye mutarishe muga mudusigije intama. Oya, mvuze abo abagiye batarishe nabashoboye kuza, je ndavyaba vacances baje. Seguwe wavuze ati Oya, nta na kimwe. Oya, We nawe n'ubugere bwawe. Wavuze ngo amasaha yo kunywa yageze. None nicaye guma wikeka kuri Wereka umugufi. tunyarutse wa Erega mwana. kubera yicaye. Ari yitwa Herve aguma anyandikira ngo ndabiheba, yanyemereye kunsororera. Nyanditse Ariko nawe ikiganiro. nyene ariko aragira trottoir. Oya. Oya. Hakunsororera jewe umbwira amajambo. Noyiheba muriza. Hariho Bakagira umuntu. trottoir. Indira tukiri muri ivyo, hari abantu bagira amanyama. Rero ivyo ni byo navyigishije ariko. Oya, navyo bigira. Eh, kagenda. Hari abantu bagira amanyama mu kabare Eh. kandi baje gusororerwa. Ukaje ngo mbwango rero naho uri kurangurira ngo nizira ry'imanje sinokwemera kuza urampikira mu bantu gutyo. Uwo ninde? Oya, acavuga ngo aba. Aba jewe. Twebwe aba. Urumva. Abahungu Rero, bagufi kenshi. Abahungu Oya, bagufi. umviriza, reka gutraumatiza umuntu kubera inzoga ugira umugurire, zirekura ko tutigurira ngaha. Muga shana uko nyene ikiganiro kizoja ko namaze kuzinywa. Nico ciza, nari nabizi. Nikije ko uno munsi. Nari nabizi. Okay. Nari nabizi. Wariko uravuga rero ngo. Muri summer. Nabo mvuga Summer. Summer harabayemwo vraiment ibirori byinshi. Sana. Abo bagiye baheranye, ça va, baraje. Abantu turasabye, abantu bataje. Mwariko muca ibiti. Byaragoranye. Umva, hari ubuzire ngo butanga amahera menshi, guca ibiti cane cane. None bice bituma utaza no Oya, kuramukanya. Mon frère, igiti kirazira kuza nkaho ujya amahera y'Ibujumbura ari igiti Mwana, kitaracibwa hariya. Wavuze nabi gose. Oya, bajya oya, bahora oya. batwibuka rimwe rimwe. Oya, mwe oya. n'umurimwe. Oya, kwara gutera inkuru banayamuyaca basha aha, natwe nimuzene tuyaca ngaha. Umutwe mumerekera. Kwari ukwivugira akaducishijemo ni kabi gakenewe, niko kabi kandi. Muragasanzwe. Nuko rero tugiye kuyaga rero ku kintu gikomeye cyane. Kera abavyeyi baratubwira, hari utuntu tubiri batubwiye mu bantu tubafata bus, bakatubwira ngo niwakura yaca kurihira bus, ngo niwakura ngo niho uzoriha bus, nawe ngo uzonihira bus. Bayo abavyeyi turababona, natwe tubarihira amabus, turabakeneye. Hama ikintu Je tugira muranda barihira canke wowe? Ah, nawe wararihe nabi wanje ni bon, warashizemo. Byose hamwe. Bashizemo byose, ariko twagomba guhagarara kuri babandi kera batubwira tuje gutora amakaye canke tuje kuramukanya, baje bati: "Yewe, niwakura nzoguha umukobwa wanje." Ndabizi. Babigira abajene bose ico nta kintu muhungu barakibwiwe. n'umwe bitashikiye. Nta muhungu n'umwe batabwiye ngo niwakura nzoguha umukobwa wanje. Twagomba rero kubaza mwa bavyeyi mwe kubadukurikira, twarabonye mwaraguze ama Android, twarabonye ko mugura ama mega, naho murabira kure murabona yuko ari Raure ariko aravuga na Hurbi. Tuje duserukira abahungu benshi. Ikibazo ni kimwe. Ikibazo ni kimwe mbe: turakura. Turakura canke turindire mu baduwe canke tubitore? Tubihe canke Turindire. Habuze iki? Habuze iki? Ivyo bisana vya bindi nyokuru yakubwira ngo uri umu fiancé wiwe, ngo umu fiancé wanje ngo n'uyu uyu. Biriya bya nyokuru rero. Biriya bya Navyo nyokuru. n'ibindi. Iyo ni Rega n'ibindi. biriya bya nyokuru. Muga Ibyo none ni ubu- byo. Ibi by'ubu. Sugar daddy. Sugar mummy. En fait, nibo babizanye. Wacu ubona umengo Yo. Muri birashoboka. ico kibazo Sugar mummy. kubona murindire ko tubiha canke mu baduhe. C'est ça. Mugabo kibazo c'uyu, eske yijane? Yijane. Oya, erega nawe ntiyabuze uwo mama wawe yabwiye Oya, ngo nzomuguha. Oya, je. Elsi, mu manuze mu ma commentaires abantu bose bati ashobora avugiye abahungu nawe. Okay, tuvugire kuri ino. Tuvugire kuri ico. Turindire canke Umviriza, ni mu haguruke mugende mubihe sha. Mugoba mwanitse amenyo rero ngo barizana. Oya, kwizana no kugira iki canke kubatora no kugira iki? Kare ahora tuvugira ibi binavuze n'ibi. Ubu arabivuye. Oya, ubwo urumva abahungu. Mbe kugira ubwoba, Hariho umuntu erega. yaciye ambwira ngo ubwo muvugira abahungu, ngo umuvugira abahungu, ngo ubwo sha ngo urazi imitwe ni ukugira ngo urabe yuko bogukura nyene murumva ugire mariage, ngo ntiwobaponda. Ega. Nanje rero kuva aho nakabavugiriye Mugabo ukuri- Kandi ntacavuyemo, ndabihevye. Ukuri muri ivyo ntikuri kure gose. Nukwimana. Oya, nimurabe hewe nikuyizi. Nawe ndakurambiye. Oya, nukwimana. Nawe ndakurambiye. Kandi Baravye rero, muri passeport burya abantu ntibakimara uyu yatashe 2018. Avuye muri Chine. Ngo avuye muri Chine, ngo nje kurenouveler passeport. None byaranzwe N'ubu utarasubira inyuma. Ya bace wugara. Muri PAF nibwo Barugaye bakora. imipaka. Barugaye. Imyaka None abo bariko baja muri Serbia baje gute? 3. Muri Serbia naje ndazi ko habaho. Oya, naco. Ntabyo nari. Igumire ngaho tugusabire Niko umugabo. diaspora. Elsi. Yego, kandi Elsi. ubwire ko ndi diaspora. Elsi. Kandi era, muri diaspora. Diaspora yahombeye ngaha. Ubuze retour yo muri Chine, ubuze umugabo. Ubu rero umuciye uvugira abakobwa, sinzi ko uzoca ubarongora. Hari akantu nasomye ryari ngo nuko mutarakura namwe ngo mubibone. Ego. Ngo burya kuba ngo kuba sugar daddy ngo canke sugar mummy Zobona nacyo bitwaye. Bitwaye. Sugar daddy nguyu ngaha arapfuye. Inimero muraza kuzishira muri ka kandi kaja munsi ya video. Mbega Ruby, ega ari igihe worosha ibintu bivanye na état ingene imeze. Tugeze muri état n'ubu nyene ntitwina turarindira ikiganiro gihere. Genda, turashima rero turi babiri. Oya, nimba hari umuntu None kuri nimutwandikire inbox. Bona. Tubandanye. We MC. Bana bose ndaba MC. Kandi nari nshaka kuzobakoresha mwese. None abasi bamwe kuri mariage bazovuga ati mura Oya, Mariage yande? Yanje. Yawe. Kakaririmbo Eka. hari iteka kayani gashaka kuba hari iteka. Aneye kugira. Tugeze kuja muri Abantu bose bavuga. Tugeze kuja muri Revedo. Urakoze ngo Eh. ngo kumudukura. Levée de mu bukeyi, hama après levée de Elsa tubwa duce muhira. Ashi wabo ni kwikaburimbo, mère we aratwakira, twari abahungu bashika nka 16. Twese keya imwe irengeje urugero, mugabo akagoma bati: "None ninde ga Elsie?" Muri aba bose. Muri aba bose nta n'umwe. Elsie ngo: "Wapi, ntibamvireho rero." Urakabe twagiye tunyoye imwe. Imana imuheza vraiment mujya muvyeyi mama Elsie, warakoze, nta n'umwe yari arimo. Oya, reka none umuvyeyi aguma avuga ati: "None ninde?" Kama mama yarababaye guti nawe yanka no gutanga inzoga ya kabiri. Yoya. Ntitwabwiwe, wamengo ni guca ku mazi. Bana Twari b'Imana. tuvuye None wewe waza kurandagata n'inzoga. Shima rero umuntu akeneye umugabo aja mu misa yo mu gatondo, akaja mu ya midi cathédrale, akaja no ku mugoroba. Tinya habaye ikiriyo. Iyo niyo system ugira réservation. Je nagiye mu kiriyo ryari? Uyatora kuja mu kabari. Urumva niba uri kwibara arambujije umutipe, ndagira ndabwira ko nimba hari umukobwa ari sérieuse ni jewe. Yo. Barabe babikorereko. Yo. Urumva kwibara. Yo. Kandi rero urabona Raoul, Ucereke ibintu baca umugabo, bibaza ukuri nivyo turabikeneye. Ego kucereka, oya. Ntawukeneye. Nyine ndamukeneye, ico tuba niho mvuga. Turi hariya. Ndisonera. Okay, narinzi kugira ibihakana ahubwo. Oya, ndisonera vraiment, en tout cas vraiment. Ubiriza niwagira yivugira Indero amateka. yoyo. Erega! Nivyo ubuntu. Nije niguriye nije Ni era nije nigishije, naririye amahera y'ishuri, nuko ni responsable. Nimba ukeneye Nije nareze abantu, nije nigarukanye mu Burundi. Ukaba ukeneye umukobwa. Wowe utari muri relation, aho rero nawe wumvikane, tubandanye iganiro. None wenda kubaza uyu Ariko asare nande sare ntitwosara. Oya. Ndetse sarare. Oya, Ako njishije mu ntiwarundoze. kari. Ntiwarundoze. Nta mukomeje ruguru cyane. Ikindi naco ari nukuri naje nawe. Nuko atabonetse shayiri. Reka kwibara. Abakobwa bose urabumva ko nyako ko nta musitari no ko nta ki nuko ndamurose. Nzoguma uku, urabona. Uraza Nawe, ama nawe, inbox we, y'aba nawe, kuri we, Facebook nawe, we. murasanga wabandike basarishije. Rubigi, reka byose kucuruza. Nta musitari n'umwe. Sawa, ntasha. None nta rubigi, nta wewe. Kuko mwebwe Rubigi. ivyo vy'abasitari je Nawe wewe urabona jamvuriza je umutipe nkeneye ni umuntu akijijwe, aja mu isengero, ataja mu kabare, ibintu vy'ibiki apo. Genda ku mpande. By'ibifyorogoto, ibifyorogoto. Naje ku mpande nimba akeneye uwo mutipe ameze Ikimbabaje naramurose, uburiza naramurose, kandi mwebwe gusa. Ushatse ufata na Rubigi nawe nyine afise Je ukuntu ndakubwira mu marelation yiwe. Je ndakubwira ko nkunda abahungu Afise ukuntu mu bagufi. marelation yiwe. Arasubiye kunyandikira. Nta muhungu mugufi je nkunda. Arafise mu marelation yiwe ukuntu Oya, wewe imagine. agira ibintu biri Oya. petit. Basha mwimagine couple ya na Rubiki namwe n'umuntu agira ikigomwe. Haguruka rero tubarara, haguruka era, haguruka. Oya, haguruka. Ah, Rindira kamera iduge, ntibaberekane ngaha. Rindira kamera iduge, ega tuba ngaha, rindira. Sinzira guhaguruka none je. Haguruka. Reka je guhaguruka Oya, no kudahaguruka era, nico kimwe. Kwisengera. Oya, raba. Oya, hariho ah, nishurwa Hariho jewe. Oya, Nishurwa oya, jewe. ndabaza ikibazo Kuri kimwe. mariage reka. Ndabaza ikibazo kimwe. Yoma. Ndabaza. Ebe. Elsie, mu mwanya mbaza. Ubaza iki? Rubigi, wari uzi ko ureha gutyo uremera guhaguruka? Oya, hariho ikibazo kimwe. Oya, rindira gato. Ikibazo kimwe. Rindira raba. Ibi ni bya bindi mu isengero. Nawe Twinjiye. Bimwe byo kwinjira. Twinjiye bashika Oya! bashika bamunyaka ti abana barasa aho bicara. Ah, ishara ikiganiro turagihetse. We nawe ibintu wari wabiteguye? Ibi bintu ni ibiki? Wari wabiteguye bino bintu? Ihohoterwa ryo mu Barabaza Rubiki abure n'umugore gukora jerabuze. Yira baba. Baba kwisengera. Aujourd'hui vraiment. Tantara. Urabona. Turavamwo. Nishurwa jewe. Eh. Na Rubiki agarehukwa. Ahanya ndazigo barashaka ko nonka nyene. Umbereza umuntu ashobora kuba arehukwa ahandi arehukwa. None Cara- Wumvise. Wewe nimba warize communication, Oya, Dagi. hariho contre plonge na plonge. Oya, inyishu ni Wewe rero Ashaka ni kuba contre arehukwa. plonge, ego umengo urunamye mu vrai. Kandi rero Rubiki abasheri. Kuti ndawa bakubwira ati unashavuze. Ni big size. Eh. Bamupfiriye rero gute? Ibi bintu Bamupfiriye. Urumva? Je naravyiboneye. Hari umuntu, si jewe, hari umuntu nagiye yantumye, yari mugufi, antuma kuja kumugurira ama préservatifs, si jewe. Erega inkuru twayumvise. Gusa yari mugufi, si jewe basha. Ushaka umwe wese arafata ico ashaka Ro. muri ino histoire, si wewe n'ubundi. Si jewe. Yabaho umwe wese afata ico ashaka. Nshitse. Muri farumasi ndavuga: "Murase préservatif?" Ndamubambwiye ngo muganga ngo small size zaheze. Ndamubaza: "None ndakubaza, ivyo ninde yabikubajije?" Je okay, nimba nawe yoba ari jewe, dufate ni jewe, none kuba ndi small bisigura ko n'ahandi ariko bimeze? Okay, nkunduhuke rero, reka tubandanye. Yo basha umuntu yanyemereye kunsorora mama. Muri sara oya. Ariko nawe wagiye kugura préservatif utarakwiza imyaka. Oya, sinakubwiye ko bantumye. Umuntu yakudendereje vraiment. Umwe wese afata ico ashaka, nabibabwiye, umwe wese afata ico ashaka mino nkuru. Uguma ubisira abantu hajya kuri ruze ngo nta na kimwe, je sindashikirwa nta na Oya, kubera atari jewe nta soni nagira. Wabivugiye ngaha ega kubera uri na mugufi, hari naho bavuga ati aracana umwana. Mbega ni Ako kantu ko igiki? mu gatevye. Mbega iki ni igiki kwemeza ko atariwe je? None nka Rubi, tugiye burenda ndabaye umujournaliste kandi birabaye seri, mwaza ngo ngaha gukora ikiganiro. Rubi wewe. Ubu turiko dukora iki? Iyo utaba mugufi, comédie zawe bukina kubiki ko Sha, ibintu by'ubugufi jewe urabikinirako? Oya, je hariho abantu bahora banje koza kuri taille yanjye, kumbe uko banje kuza bampayisije, uko banje kuza bampayisije. Ndabasabye muzokomeze kuko ubu ziratanguye kumperana. Nk'ubu hamwe Iza iri noire, nk'iya iri noire sinzoyisubira kuyigira. Hirya Iya iri ya noire Darcy. bigera abantu bagufi kweri reka tubandanye. Okay. Ah, nari kuvuga ku bindi, peut-être ku by'uburebure nabyo. Ah, utari burebure. Oya. Oya, kandi iyo mba muremure, none byo wavuze. Iyo uri nka kirahuri. Yego, none ni muremure. Sinzi. Oya, par rapport, rega yavuze par rapport. Oya, hariho hariya no mu kwaha. Abantu Ako Simona, oya, Elsi. Abantu bakunda Elsi. kwidoga ko wewe Elsi, Elsi, amashuri aratangwe, tugende kw'ishure mwana, turi mw'ishure mwana. Kandi wakunze kuguma uhaguruka. Iyi uhagurutse ikirato ntikijana. Umuntu yawe tugira ingorane, aba diaspora sha b'abakobwa haya murabakubise amaso. Ibirato. Aba diaspora twarondera muri émission yawe. Ehe, aje bavuze. Ibirato. Abandi dukeneye ubu Elsi, dukeneye visa. Ibirato bimaze amezi 2, ni irya kabiri tuvyambaye. Ntabwo vraiment. Babibarungikiriye hamwe. Imve. Si. Tuvyambara rimwe mu kwezi. Diaspora sha irarushe. Aha, We Ihere. bandanya akazi k'ubujournaliste Okay, kawe, we urenze ndakubwira, ikiganiro. hari abantu rero bakunda muga vraiment na Rule Big vuba sinarinze ko kwera inzoga zigushusha umutwe nguko. Oya, ni izina rye. Oya, si inzoga, ni jise ikiyago. Ariko n'ubu bagira bagutume uje kubazanira inzoga. Abantu bakunda kuvuga ati Abantu barateye. Big- N'ikiyago ki. Rule Big, Raoul na Kigingi kenshi mukunda kugira amantu ze comédie, mugakina ku muntu mubonye ngo umuntu muzinanye, mubonye ibiki hajya, ibintu mubonye nivyo muca muvugako. Yego. Bayita improvisation. Ntibimeta marareze nk'umuntu avuga ati vraiment nk'umugenda bijemwo gute? Jewe byarigeze kunshikira nari muri mariage, hanyuma ndacokoza umuhungu yuko yambaye costume, ko yari umukirisu cane yegereye imbere, ntabwo ati: "Ah, yambaye costume vraiment yavuye i Roma kwa papa." Ndabintu nk'ivyo nyene vyo kucokoza, hanyuma ndabandanya urubanza gutyo nyene. Urubanza ruheze, hacaba wa mumama wana bane bandi baguma bavuga ishapure ngaha. Ngira yagumye avuga ishapure, aca aramfata ukuboko ngo sindakuzi nawe ntonzi, ngo urekane na papa. Ndavuga ati: "Wewe uba ngaha mu Gihosha na wewe umengo Papa wewe umengo muravugana." Papa. Papa François hariya ari papa nyene. Oya, no. Urumva ngo urekane na papa sha. Wari uteye inkuru kuri papa. Nari mvuze yuko costume yavuye i Roma kwa papa, ibintu nk'ivyo nye mugacaza ku jara anyereke yuko umengo wewe baravugana papa, jewe Inbox naho. Inbox baravugana, jewe naco. Hari abantu bahora babigira ku Mana. Kumba nabo Imana ukabona n'umukuze wewe hariho ahantu N'umukote. bavuga ngo Imana, ngo hari abantu igiye kurandurira. Urakapfa bakurandiye wenyene. Umviriza kuri kino kintu Oh, na oya shesha pura. Uragapfa mu kiganiro. Ni wa kuri Ikibazo wabajije. Oya ari Ewe, nta bintu byo kwigira nkaho umenga Imana ni wa wundi ejo n'umukorere. twako turavuga Wahe. ngo narasarishije. Ewe, nibuka neza, nyibutse. Aho ni mwambwira muri babiri ati iyi video ntayo wabonye. Muganda. Ah, eh. Mugabo. Ati je nayo nabonye, ati nasarishije none nabivuze bijya bintu. Mugabo urabona kubwira ikintu abakomedie, nico gituma naragerageje kugira ubugenzi na Rubik narawure camana bidakenewe mu buzima, kuko mwebwe n'ubundi nta bangano babiri. Oya, no umbe tubitse ibanga. Menyere Ibyacu byonyine biratunaniye kubika. Aho twahereye Murapfuye. Aho twahereye n'ubu niho tugaruka za nsaku. Zansakuza mushakiza heza. Nishura ku kibazo. Jambo yose ntayavuze. Ku kibazo wavuze. Hari abo bimeta amararezi yo usanzwe mugabo umuntu abivugiye hano nta nzigo ibirimwo. Nubo wabiteguye. En même temps nishure nko kuri ibi byashikira Raoul naje byarengeze kunshikira mu rubanza. Hariho urubanza cyane cyane bwa cyane ubu ujya nawe wari wasarishije cyane cyane ubu president bwa oya oya si patiri ico gihe cyane cyane ari ubu patiri mugabo aba president igenda yihebye. Urumva aba patiri arayihebye. Urumva igenda yihebye ujya vugana na papa. Ujya bo barashaka kuba bavugana. Urumva kenshi aba president ba komite nimba bari kashaka kuyiyerekana ko wamutoye cyane cyane se w'umuhungu yasinone nikijya bayaterere yari na cokoje se w'umuhungu kubera musoda ngira ya ntambo y'igisoda imwumva raje president komite ngo urashaka guca koza ngo nyene urugo ubwiwe yampamagaye arambwira ngo nco koza ibi navyo ngo by'amapete nyene urugo byamuryoheye mugabo uri kurondera amapete kore akazi baguhaye ka president wa komite nta kindi bagusabye ama nanje ndeke nkora akazi kiwanje wakurishe bensi uwandisha yararyoheye ego pour dire yuko rero improvisation yagira umuntu azoyifata nabi ubwa mbere n'ibintu utaba wateguye nta nzigo ibirimwo urashobora kumubeshera ukugira we exagere kuko muri comedy ura exagera ukavuga inkuru ukayishama kandi kantu sivyo ukayirunga ukayimarina ukayimarina nk'ivyo nta nivyo yarutse Marina waza ko ari Marina wakizihiruse. Si werere tumwe basiga ku nyama ikazi nyerera. Bukeza. Wabaye turi mu bukewe. Ariyo rero LC. Ariyo twariye ejo yari maze iminsi muri frigo. Baca bashaka kuyimarira. Washima iminsi muri frigo. Wazora kagusimbya kuko karayumva ko yaboze. Yego. Nawo imarina nako tuvuze mugabo. Amajari ya mukini. Nawo marina gute imatsi misi tuvuze. Amajari ya mukini. Kuri tuvuga ko ari amande yo kumaseize twabatarishije. Ntitwavuga. Oya no kuri imano ya. Oya ni hamwe muri aho mugabo nawe ntawo tuvuze. Oya mwaswe kumuvuga. Wewe urihuta. Gose kandi reka ngende musigare muraze iganiro. Oya nuko bakunze ba Magic TV. Oya ntuheze nira wewe reka uke nije namuzanye agenda gute isi ni YouTube yawe iyi ni iwacu wewe ndagushikane kandi ugiye. Okay wewe urasigara uri eka iyi YouTube yacu si iwawe sija kuri Ruru Big of mbega wewe kuva ryari yabaye gwawe wewe. Oya yacu ya wasiga avuga yacu minusha ni Belgique ataka kuyitira gwiwe ni yacu ubushaka diaspora nuzuruzi amafaranga icayi ugana nizira yo arimo muje kunteranyana mahabuja prem navuze yiwacu kandi uzemere ni ikiganiro gitanguye minusha yavuze ngo karibu ngo kuri channel yanje turakominota tukiraho nyene ni byacu byose mubi yuvate ya channel yawe amahoro n'ubumwe yego mugubana ubumwe minusha ashaka kugirirwa amahirwe akaronka ibipapuro akikarakagaruka mu byiwe. Ijya channel yawe nimba utashizemo ikirori nuzosanga yarabuze. Igiriho kandi izokwamaho. Okay, tugiye muri sama rero gatoya. Harabaye amashow harimo na Kigingi Sama Comedy niyo mwabonetsemo yonyene. Yonyene. Kigingi atavuze ati yonyene. Atari imwe wigera muri nayo ntiyari iwawe. Yonyene. Imwe yo muri mutima. Yari iwawe. Yari oya yari kuri mutima Raoul. Yari ya Raoul. Okay, Raoul yari henuye. Yari henuye aragenda. Agira show. Oya none Kigingi Sama Comedy. Itabaye ruva hamwe Kigingi yogenda nk'iburaya kamara igihe bo kariyere birajanana. Hariyo aramaze kuba Raoul. Mwese muri anda Kigingi cyane anda management Kigingi Rebo. Muri Kigingi Rebo. Muri bayita. Ataje Kigingi Sama Comedy. Mugabo wavuze ko ariyo show iwanje. Yarabaye imwe vraiment. None mve. Imwe. None ya kabiri ni ugira uyishinga canke nyine ni wazishinga. Oya birashika. Ushinga urugo rwawe. Cyangwa ushinga urugo rwawe ibyakomeye. Nasenyera. Jewe shaka ko dukorana hamwe umujournaliste n'abakomedi. Ajya warayariye ya Kigingi Sama Comedy. Warutejwe kuja ubwo ni kurondera. Ashaka media tour yi. Comedy garage. Oya rindira naje. Mugabo ni waru. Urasambaza mu Oya, nukuri. Oya, Nagira ntarahera. Yingi yampemvye neza, kandi na wewe wasigaye uraryoherwa. Akantu. Ndamuvugishije rendi wabure yambwiye ati: "Umviriza, utari bunsanga ngaha ngo dusangire ivyo afise, ngo reka kunyaguza kuri telefone." Ndavuga ati: "Wahembwe sha neza." Iwe urahembwe, munye muracoresha. Oya, byari bimwe byo gutera inkuru nk'abagenzi. Ah, okay. Vraiment, ubaze umugenzi ko byagenze. Canke ndasarishije kubaza. Oya, ntivyari bikenewe. Oya. Ako ni kari Jewe gakenewe. nariko mbaza ati byagenze, évaluation y'iki giteramo twateguye. Ewe, Yego, tugeze yego. ku minota ingahe? Sawa, urumva ivyo ntaco. Isaha ingirira hetse. Iwe ntaco ninje ndabatumye. Uwampamagaye yunguruje n'akaba bandanye. Urumva. Bava nkora None rero hasi. je ikintu nako ndavuga. Wavuma Iyo amahera. Rebo murimwo kubera iki idategura igiteramo Raoul na Rulbig? Rulbig wowe numva nindika. Rulbig wewe Umva, nta nimwe ndakwishurire. utuma wewe wikura. Umva, ndakwishura. Rushana Comedy. Umva, ndakwishurire. Rushana Sama Comedy. Umviriza, umva, ndakwishurire. Burya hari umugani baca ati ntawuvuka rimwe ngo ace yuzura ingobyi. Urabona Ikintu rero. cose kiba ku mwanya wacu. Merci. Hari abantu Umaze kubona umuntu iyo muhuye n'umuntu yahombesheje akabare Hama, kawe. nini, Fata tuteye tuteye ariko umuntu aravuga. ariko arisha umuntu jeunesse no Oya, uri kubona. Umviriza, hama uwihuse yavyaye Yavyaye ibihumbi. Ndagusabye utugerageze ku bantu bamaze kugira amasho yabo apa Kigingi Sama Comedy na Raoul Comedy Garage, uzugende wowe. Ndagutwenga. Umviriza, rindira, je ugira umvugira ivyo ntavutse. None urazi ivyo agira avuga? Sinakubwiye à part Kigingi Sama Comedy, turetse ko yafuse amasho yose yabaye muri Sama, vraiment tugirire ikigo niko byagenze. C'est normal, ntimubabare. À part ico, à part Raoul Comedy Garage, ugende ibiteramo bindi byose byabaye, yaba iby'imiziki, yaba ibindi nyene umuntu atarinze kuvugira, uzugende ubaze ati: "Mbe byagenze gute?" Uca wumva rero ko kizira kwihuta kugira Kugira show. Kugira show umunsi twayiteguye. Resama. Umunsi Comedy Garage. Umunsi wa Comedy Garage Resama. yaratanze ikintu, uzi ugende muri brain yake. Yabivugiyemwo Raoul ashavuga ati buhungu. Oyaye, oyaye, oyaye. Big ibiki. Oya, rindira, era Comedy Garage yiwanje. Yego, ndabizi. Yabaye première édition, yabaye 2020, sivyo? 2021 même na Kigingi Sama Comedy ntiyabaye kubera Covid. None je naca nkora nkande? Hama tugeze muri 2022. Umva, kikinga ndakoza. Usanga oyaye. Nakwiye Covid. Ni ukuvuga Oya, yakora nkande? Hari umudokiteri nabonye ngo uwo mudokiteri ngo avura indwara zidakira. None n'uyu washaka wewe muri comedy, wewe muri Navuze oya, ko urazi igituma nabivuze gutyo? Akore comedy. Urazi igituma nabivuze gutyo? Wewe kubera iki? Oya, urazi igituma nabivuze Na gutyo? kiginga atabikoze wa abikora. Oya, RC nabivuga kubera iki? Kingi Sama Comedy akora mu kumunani, je nkora muri December. Ah, Rushana Garage. Utahu. Rushana Garage. Rero sasa Comedy. no umviriza kwanza, waragiye. None wewe nawe Oya, waragiye muri ntuze, wowe ukazobona harabaye iyindi événement. Izina naryo mvugira hano. Resama. Événement ya Whole Big, uzumenye ko nitwasubira kukwizera ntuzohomba. Media two. Media two mugabo. Mbega Resama yaragiye. Yaragiye. Babandi twavuga bahomvye. Oya, media two bamutumira gute? Ushaka mbonera yego. Oya, Yewe arazi. Yewe, mugabo Ajya mu uyu buzima. mugabo uyu Mu buzima mutima. gusa no kugumana ubumwe gusa. Basha abantu bafise ama événement, muze mumwizere uyu muntu ariruka. Sana. Ariruka, uretse kuja mu maradi atanu muri avant Umunsi midi umwe imwe. Naravanze n'amazina Ruru Big, Raoul Sama, urumva byose narafatanye. Oya, vraiment. Kubera Nuko wabihembewe nyene. Ya. N'abandi naho bihembe. Abandi barashaka kugenda ntuhembwe. Comedy yawe y'urushana yemewe gukora ku buntu. Uwamaze- Show iheze, show iheze, show iheze, ari umuzompembera hajya nyene. Akuhereje ko ni Akuhereje ko nyene. akuhereje ko Garage. wowe, nagira ku buntu, ku Wavuze ko buntu. izoba. None ku buntu igihe hagiyemwo. Hajya ku buntu jusque show ihera. Jewe umpembera hajya wewe hajya podium uriko uravayo gati bose. Ntake. Urabaza neza, hariho Urabaza abantu neza, byateye hariho abantu ikibazo. hariho abantu Byateye bavuye ikibazo, ubwo bavuye nyene mwango nzokuri ejo, umviriza. Hariho abantu Ugara bavuye. imiryango, ugara imiryango. Abantu Amahera bavuye. urayafise, turayabona, ugara imiryango. Ivyo nivyo zongera. Ahubwo iyo baza barabagira uko nyene abantu bagira amashow. Aya ntuma Nukuri, none n'abari abasanga ibyacu. yiteranye. Ko barabaheza. Heza ikiganiro tugihinze. Turabashimiye meshereza abantu bose ko badukurikirana. Tuzogira deuxième édition bambe partie ya Deuxième kabiri. édition. Tuzovana n'abadukurikira bavuze ati bagarukanye ni sawa, mugabo kubera ko mwebwe wewe wavuze ngo ani tubajije iki kintu, wewe ni ukuvuga hamwe mukabona Kiginga arasezeye muri comédie, agiye gukora ibintu, Raoul na Rudbig bagenda bajanye abakomediye bandi Wowe ni muzi. wowe ubivuze. Kuko Abantu bumvirije ikiganiro neza, ivyo navyo twigeze. Mwumve kubona Mwisi no kubona warahebeye amashuri hagati byaciye bibanda. Yavuze ati Nahevye. Jewe nkompleta, je niko nkompleta. Je nahebeye. Okay, turashobora. We aho ndumva ari Okay, turashobora kubivuga Wakabiri neza. muri None mateka. kumengo ni intambara, kumengo ni ikre. Oya, mu wa kabiri muri master, aho ndi umuntu yahevye ishuri. Yewe. Umuntu yahevye ishuri Reka dutange mu wa umuco rero kabiri. ku bantu bazi kumviriza neza. Yes. Okay, Kigingi turamwubaha cyane kubera yatwitangiye imbere kandi yarakoze ibishoboka byose kugira ngo aba petit frère bari inyuma yiwe bagere aho bageze uno munsi. Uno munsi Raoul aramaze kugira édition yiwe ya mbere ya show yiwe. Ejo Hur Big ariko arayitegura, hirya y'ejo hariho n'abandi benshi bakora arayitegura. Rero kumva yuko utwagirije neza yuko Kigingi ahevye comédie, twese zoca twiheba. None ko bavuze ngo Kigingi nimba atabigize ngo je ndi Oya, Naho navuze nshaka kumukompleta. navuze Yavuze mbe ibindi biteramo byo byarabaye Byarabaye hari ibindi. kubera King COVID. agira show mu kumunani, Urabitahura. je ngira mu kw'12 kubera COVID. Rero Kigingi ntiyagize, none je nari kugira nkande? Nari urwo ruhusha ari kurukura. Ubwo ruhusha jewe byaca bigenda gute? COVID naca nayifuta. Yewe, bora bwimuka. Ubu rero nakubwiye ko Era Amashuri era mu wa kabiri muri master. Raba. Mu wa kabiri. Elsi, c'est la tête qui raisonne. Si izo nguvu zawe niyo make up, c'est la tête qui Ubu raisonne. rero bagiye banantutse. Oya. Basha Basha turagira abantu i Buraya mu turagiye, biteramo. hama Turapfa yo kubatumira kugira ngo ire tuba media. Ahubwo yewe dusabire hewe invitation. Ndagusabye vraiment. Invitation baguma bandikaho Kigingi gusa. Nimundishiremwo basha, nimundishiremo ama passeport turayafise. Yego. Turafise kandi. N'itike wiwewe. Nafise itike. Wiwewe afise Eh, n'itike. eh, Aweze visa vrai. Kandi hariyo nari numvise amakuru ngo mugira mujane na Je Kigingi. billet d'avion ndayifise. Je nari navyumvise. Unkeneye Birya ejo, nyene wumvise ambwire tugire nivyo dukorane. vyapfuye. Yego. Yewe, vraiment ndayiryamanya. Mugabo uriko Nuvuga uravuga nayimanika. CV zawe, uriko uravuga CV zawe za comédie, so urabishaho n'itike y'indege mfise ntagiye. Irahari. Bana visa? Iyo si Oya, comédie rero. oya, Iyo si irahari. comédie, billet d'avion irahari. Irahari. Sa onyene nivyo ndiko nakubwira. Yo muri Warabimbwiye Europe. kwiri Ikiganiro Twebwe rero no heza ndirahura yagitanguye abakozi ba Magic Ya, gusa namaze no hariho abaza kuvyibagirwa. kuvuga ngo none wabaye umujournaliste ngo waciye ibijambo. Nukuri niyo mvaye nyene Nuko rero nayishaka vraiment. twayaze byinshi. Sinari Twayaze nshaka- byinshi. Inyinshi nimwe muza kwitanga abavyeyi ko kwadukurikirana. Mbega bya bintu mwatubwira tukiri abana ngo nzobaha umukobwa wanje nimwakura, ntiturakura, canke turindire mu baduhe canke tuze kubitorera? Tuzobitorera. Akanyuma. Danse ko muduha inyishu. Kubera turi muri système y'ama réseaux sociaux kandi aba diaspora bari ku ma réseaux sociaux, abo barondera muri Belgique nayo ko yamuje kubwira ibiteramo, uyu yitwa Rude Big Official kariko. No, ni Hulbi Akariko Comedy nuraba gusa. umusitari mu No ya official manage. Official na erega shaka igituma yo. Umviriza, ni Hulbi Comedy. Ivyo Ivyo bya bya official official si album. officiel Si n'ibiki. album n'umuntu. Aya abantu ubunye bose ngo EP yanje, EP yanje, wewe nde? Mbere muri kagira yipi. Ngo EP. Ivyo vy'ama-album ni biki? Ubu si official. We ntabwo official. Okay. Nta official. Utera imbere biri kure mutarashaka ko official. Kandi umviriza, kandi rero tureke nubwo. Okay, donc rero réseaux sociaux yawe, Instagram na Facebook na Ayo Instagram, ma réseaux Facebook sociaux. Ni Hulbi Comedy. Hama cane cane hariko inimero ushaka kuma, inimero ntizipasa, ni smart bayugaye batanteguje, mugabo irapasa kuri WhatsApp. Ushaka kuma karaka vraiment ari mariage, abadote n'abahevye baravurugana gose, mariage n'ikindi kintu nyene ca événement, murahaye ukaza. Ni Buraya hose mu Iburaya cane cane mudutumeko b'abakobwa b'i Buraya, turacari ready, turarindiriye. Ikigogwe, ikigogwe. Hewe, mutubera abashuga mami twumika. Umva, aba hanze naho abafise 20 aca bashuga mami. Ngire bo. Ikindi naco Ayi wanje wanje. urafise YouTube? Ego, ndase muga YouTube nayo nkeneye, siniharagira ko ndayikoresha. Okay. Raoul. Jewe ni Raoul Comedy kuri Instagram no kuri Facebook, hanyuma kuri YouTube ni Raoul Comedy Garage canke Garage. Yego, ku bantu bose bifuza kuryosha ibintu, ni byiza ko badutumira kugira ngo dushobore kuhashika ico mudushaka ko dushobore kugikora, uko dukorera mwebwe, kandi turabakunda cane. Imana ibandanye ibahizagira rwose. Yego, njyamanye billet d'avion muri Europe. Habuze visa, umuntu w'umugenzi wa ambasadere wa Belgique. Tureke ibya invitation, ambasaderi wa Belgique aha mu Burundi. Murongera kwaka kantu, mudutumiye tuzogaruka. Oya. Oya, twe Tuzogaruka mu Burundi. Aha tubayeho neza, hiyo twoca dupfa kiretse mwasiye byose. Kuko na Kigingi yavuze ati muntu utazogaruka zoba dukwegeye twese, baca bugara na entreprise yagutumye ko nawe ukaba wiciye Oya, abantu oya, wibiki kandi wociye n'ahandi. Oya, tuzogaruka. Nawe Muzoca waragarutse. muri Uraroturu, twe tuzoyigira roturu. Basha, nuko mwakoze rwose, Imana ibahezagire. Bye, Jewe bye. mbona Imana ibane namwe, inzoga hama mubandanye tora mudukurikirana. mikoro yawe.